Assalamualaikum, sanak Icip sadalahnyo. Welcome back to my channel ya, Reni Mawar alias Nicip ya. Jadi Nicip minta tarimo kasih sabanyak-banyaknyo untuak fans-fans Nicip, sanak-sanak Nicip, subscriber Nicip yang alah mansubscribe, yang alah manonton video-video Nicip, yang alah mendukung karir Nicip salamo ko, dunsanak-sanak Nicip sadolahnyo dari Sabang sampai Merauke, yang ado di lua nagari sadolahnyo, pokoknyo ndak tasabuik di Nicip ciek-ciek daerah dunsanak. Jadi Nicip kini ko dunsanak sadang bahagia sangaik dunsanak. Iko Nicip ka curhat saketek yo, sadang bahagia-bahagia sangaik ko Nicip dapek surat cinta dunsanak. Ha, antah ka berang laki den ko, tabaa den lah balaki, ado jo urang mangirim surek cinta ka den dunsanak. Ado Nicip bana dunsanak. Tapi ndak den raso-raso, kalau mode-mode ko surek cinta mungkin ndak ka berang laki dunsanak. Jadi Nicip akan curhat ka dunsanak nak. Pasti kan dunsanak penasaran, apolah surek cinta Nicip, tasia nan mangirim ko dunsanak, kecek Nicip, kecek dunsanak nak. Pokoknyo Nicip kini minta tarimo kasih banyak untuak dukungan dunsanak sadolahnyo dari ma pun barado dunsanak. Awak Minang, parantau Minang sadolahnyo dari seluruh Indonesia, ndak taituang doh, yang alah basadio manonton video-video Nicip, video-video manciloteh, video-video manyanyi Nicip. Nicip ucapkan tarimo kasih sabalumnyo sabanyak-banyaknyo untuak dunsanak Nicip ya, yang alah mandukung karir Nicip ko, yang manciciloteh, mancicirepet, bantuak mancari ayam muncuang Nicip ko dunsanak ah. Jadi Nicip ini sangaik, sangaik, sangaik sanang, sangaik, sangaik bahagia dunsanak. Antah ka berang laki den ko baa dapek surek cinta dari urang ko dunsanak ah. Pokoknyo Nicip, iko Nicip agiah tahu ka dunsanak yo, surek cintanyo apo isinyo yo. Pasti kan dunsanak penasaran kan? Abang takuik den ko bacakak lo dek laki den ko gara-gara surek cinta ko ah. Ka den bukak ko nak, pulang nyo karajo nak. Ah, sia lo ka magiah surek cinta ko nan tatahai ka bini den. Ko takuik den ko kan. Tapi raso-raso den sanak nak, nan surek sakali ko ndak ka berang laki den, ndak beko lah den agiah tahu ka laki den. Tapi pasti kan dunsanak Nicip penasaran jo surek cinta tu kan. Gagak malu den, bantuak berdebar-debar jo ati den bantuak-bantuak partamo cinta-cinta monyet dulu eh, kanai surek-surek cinta bantuak bak kecek urang nak, oh, tu Reni di Villa Kerinduan cenah. Raso-raso bantuak itu berdegup-degup jantuang dunsanak ka mambukak surek cinta dunsanak. Jadi kalau dunsanak penasaran, pokoknyo jan lupo subscribe YouTube Nicip Reni Mawar, RHNY Mawar pakai D. Jan lupo like, share, jo komennyo. Kalau baso rancaknyo, subscribe, like, share dunsanak yo. Penasaran dunsanak yo dengan surat cinta Nicip yo. Nah, iko den caliakan isinyo. Apo isinyo, tah ado ko tatahai tadedek tamalam-tamalam ko ah. Kalau penasaran dunsanak yo, kita cek yo. Ko tarang lo di laki dunsanak ko berang lah. Kalau satau den mungkin kalau iko surek cinta ndak ka berang laki den, tapi kito caliak jo lah yo dunsanak. Oke, wak cek dulu dunsanak yo. Ah, surek cinta tu yo. Ado nan gagak badabuk eh jantuang dunsanak ah. Dunsanak pasti ke penasaran manunggu lamo nak. Capek lah, beko pado lameh dunsanak mancaliak ko ya. Caliak dulu deh sabanta deh. Tara, dunsanak Nicip, iko Nicip ka mambukak untuak dunsanak ka magiah tahu. Ha, apo surek cinta Nicip tu dunsanak yo. Nan mambuek ati Nicip berdegup-degup kencang. Untuang-untuang jan berang laki den ko dunsanak. Jadi Nicip dapek surek cinta dari Tara Google AdSense dunsanak. Alhamdulillah, tarimo kasih untuak dunsanak sadolahnyo yang alah masuko jo video Nicip, konten-konten Nicip, jo lagu-lagu Nicip, YouTube Nicip, yang alah subscribe, yang alah ma-like, yang alah makomen-komen. Jadi Nicip kini dapek surek cinta dari Google AdSense dunsanak. Setelah sekian lama dunsanak manunggunyo, akhironyo alah sabulan lo, di kantua pos dunsanak. Ah, dek Nicip lah lamo ndak mancek-cek dunsanak, jadi Nicip dapek surek cinta dari Google AdSense dunsanak. Alhamdulillah. Ah, agak badabok-dabok dunsanak ka mambukaknyo. Jadi dunsanak yo, kalau mode iko ko den agiah tahu ka laki den, atu ndak ka berang yo dunsanak kan. Ah, iko ko piti masuak ko, surek cinta piti masuak namo iko dari Google AdSense. Tarimo kasih untuak dunsanak Nicip sadolahnyo yang alah mandukung Nicip, yang alah manyupport Nicip, yang alah suko-suko jo video Nicip. Kito buka dunsanak yo. Oh, Google AdSense sanak, surek-surek cinta pakai kecek urang ah. Yang lain tu surek cinta, cek den dapek lo den surek cinta dunsanak. Jadi dunsanak, ikolah surek cinta Nicip ko dunsanak ah. Den dapek dari Google AdSense, dari YouTube dunsanak. Alhamdulillah, lah sabulan lo di kantua pos baru den cek. Masalahnyo ndak ado lo nomor HP siko do kecek urang tukang pos. Tapi biarlah nyo kan, banyak lo urang tibo eh, ndak ado pakai nomor HP tu baa urang ka mahubungi kan. Jadi Nicip dapek surek cinta dari Google AdSense. Semoga karir Nicip di YouTube ko dunsanak berlanjut dunsanak, berkat support jo dukungan dunsanak sadolahnyo. Nicip ucapkan tarimo kasih banyak. Untuang-untuang batambah juo lah subscriber Nicip ko ah. Kalau baco rancaknyo subscribe. Ah, subscriber. Kalau subscribe ko manakan eh. Ah, banyak nan manyukai video Nicip, man-share-share baliak, ma-like eh, mangomen-ngomennyo. Jadi dunsanak yo, Nicip ucapkan tarimo kasih banyak. Badabok-dabok jantuang ni ka mambukak dunsanak. Heeh. Apo lah isi kini sanak. Pokoknyo ko verifikasi tu sanak ah. Caro mambukaknyo ko nampak den siko ari ko kan sanak. Jadi beko kito konfirmasian tu sanak, verifikasi tu sanak yo. Alhamdulillah tu sanak, Nicip alah dapek dari Google AdSense tu sanak. Wah, surek cinta sanak. Tapi nyo surek cinta merah jambu tu, warna putiah sajo tu sanak yo, ger. Jadi tunggu kelanjutan video-video Nicip selanjutnya tu sanak yo. Terima kasih banyak. Sabanyak-banyaknyo untuak dunsanak Nicip yang di ma sajo barado, dari Sabang sampai Merauke, di lua nagari, sadoalahnyo urang Minang, perantau Minang yang alah manyukai video-video Nicip. Salam sukses selalu untuak dunsanak sadoalahnyo. Salam cipes dari Nicip yo. Tapi agak den cigok jo saketek sanak, apo isinyo. Oh, giko isinyo. Cik den ko apo lah isinyo? Oh, gitu isinyo sanak. Yo dunsanak yo. Kito cek dulu yo, aden agak penasaran sanak. Bye dunsanak Nicip. Jan lupo subscribe YouTube Nicip sanak yo, like and share, baso rancaknyo subscribe, like and share sanak yo. Jan bosan-bosan jo video Nicip, mancucu latih, oke? Salam cipes dari Nicip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surek cinta dari Google AdSense YouTube sanak. Bye.